Шупашкарта Советская Чувашия хаҫат парнисене ҫӗнсе илессишӗн 82-мӗш хут ҫӑмӑл атлетика эстафети иртрӗ. Ӑна Андриян Николаев летчик-космонавт ҫуралнӑрма 91 ҫул ҫитнине халалланӑ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакансем Олимпийский стадионта пуҫтарӑнчӗҫ. Ку ӑмӑрту республика коронавируса пула ҫирӗплетнӗ йӗркесен виҫҫӗмӗш тапхӑрне куҫнӑ хыҫҫӑнхи пӗрремӗш спорт уявӗ пулчӗ. Апла пулин те ӑна яланхиллех анлӑ ирттерме май килмерӗ. Чир сарӑлас хӑрушсӑрлӑх ҫав-ҫавах пуррине шута илсе 18 ҫула ҫитмен тата 65 ҫултан аслӑраххисене хутшӑнма ирӗк паман. Ҫавӑнпа та наградӑсен 13 комплекчӗ вырӑнне саккӑрӑшне ҫеҫ выляттарчӗҫ. Старта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫне вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та тухрӗ. Итак, добрый путь, 82-я эстафета Советская Чувашия. Паянхи ҫак нумай ҫын хутшӑнакан мероприятине ирттермеллеччӗ. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн паянхи кун, калас пулать, республикӑра коронавирус инфекцийӗпе ситуаци ҫӑмӑлланса пырать. Кунран-кун чирлекенсем сахалланаҫҫӗ, больницӑсенче выртакансем те сахалланса пыраҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе чупӑва массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем те хутшӑнчӗҫ. Пирӗн телерадиокомпани чысне Эльвира Иванова, Анна Давыдова, Алексей Енейкин тата Александр Назаров хӳтӗлерӗҫ. Ӗҫтешсем малтисен йышне лекеймерӗҫ пулин те парнесӗр юлмарӗҫ. Ӑнтӑлушӑн «Советская Чувашия» хаҫатра чылай ҫул спорт темине ҫутатса тӑнӑ Александр Егоров ячӗллӗ кубока тивӗҫрӗҫ. Ку эстафетӑра эпӗ кӑҫалхипе тӑваттӑмӗш хут чупрӑм. Яланах ҫӗнтерме ҫук. Ҫавах та эпир кӑтартас терӗмӗр журналистсем мӗнле хӑюллӑ та харсӑр пулмаллине. Мӗншӗн тесен пирӗн съемкӑра пулма пултарать тепӗр чух пӗр объектран тепӗр вырӑна куҫнӑ чух ик алла штатив тата камера чупса тытса чупмалли те. Ҫавӑнпа та тата пирӗн вӑл чи хакли пӗр-пӗрне килӗшсе ӑнланса ӗҫлени. Паян ак пирӗн ушкӑнра тӗрлӗ ӳсӗмри ҫынсем, чи асли вӑл Саша Назаров, вӑл Кӗҫех 57 ҫул тултарать пулсассӑн та пирӗнпе паян ҫак ӑмӑртӑва хутшӑнма кӑмӑл турӗ. Телевиденире вӑл яланах кадр хыҫӗнче. Пулсан та эпир пӗрле пысӑк ӗҫ туса пыратпӑр. Чӑнах та чи малтан вӑл пирӗн ҫавӑн пек спорт ӑмӑртӑвӗсенче ытти массӑллӑ ытти массӑллӑ хатӗрсем хушшинче пӗрле хутшӑнни вӑл. Ҫавӑнпа та чи малтан ӗнтӗ спортпа, профессиллӗ спортпа эпир туслӑ пулмасан та хамӑра валли пирӗн кӑштах та пулин спортпа туслӑ пулмалла. Спорт ветеранӗсем те уява хутшӑнчӗҫ. Ушкӑнра Чӑваш патшалӑх университетӗнче ӗҫлекенсем палӑрчӗҫ. Вӗсем Советская Чувашия йӗркеленӗ спорт уявӗ республика тӳремӗнче иртнине аса илчӗҫ. Ҫак ырӑ йӑлана тавӑрнӑ пулсан аван пулӗччӗ терӗҫ спортсменсем. Тӗп ушкӑнра вара Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗ мала тухрӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Вячеслав Ильин, Никита Углев, Владимир Синдиев.